Ob tug nyab. Yeej Kaub ơi! Ua tsuav nti ua. Los txog ib, tau txog mus ntses mus txoj lais os. Puas tsuav puas na. Kab puas txoj puas pas tus muaj na kaj ntxiag. Puas kaj ntxiag. Ntev tas na. Ua ntev. Thiaj mas txob tshiab mas yawg. Ua mus txob mas txij txij na. Ntawm lub su mas dlov tas mas. Ntau ib tiaj tsiab puav mas. Nws koj puv mas txoj zeeg lawm. Suab na. Tuaj lawm. Kom txoj mas. Puas koj kom cov. Xiab mus.